Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Naibusen ti bagas, Renato lakay. Awanen maisaang. Ayna wow. Apay a masapul nga ibagam kaniak? Gumatangka dita istor a. Kasano koma a gumatang datao ket awan met kuarta a maigatang? Agpirkiloka pay laeng a no isu ti umanayan ti kuarta. Kurang daydiay a maipirkilo. Singirem laengen ti bayad ti nateng, ta isu ti igatangta. Ne, aguray pay met a. Naa, apay nga aguray pay laeng, ket awan ngaruden maigatang iti bagas? Bay-am pay laeng, ta maurnong idiay. Ania? Umutangka laengen iti bagas a lako ni Nana Linda. Ibagam a bayadantanto no makasingirta. Nakababainen ti umutang ken Nana Linda. Mannakaawat met ni Nana Linda. Basta ipalawagmo a naimbag kenkuana, baket. Naimbag a bigatyo, Nana Linda. Kasta met kenka, nakkong. Ania ti umaymo gatangen? Mabainak la unay kadakayo. Ngem no choice met ngamin, Nana. Ayna wow. Ania daydiay aya? Amangan kunak no mabalin a pautangannakami pay laeng iti bagas, Nana. Half kaban kadi? Wen koma no okay laeng kadakayo, Nana. Ti napateg kaniak ket agbayadkayo iti kabiitan a panawen. Wen, Nana. Agbayadkami no makasingirkami. Saankayo pay gayam a nagsingir? Saan pay, Nana. Tapno maurnong kano, kuna ni lakayko. Ala, agpilika ngarud dita no ania a bagas ti utangem, ta ilistak pay laeng ditoy. Agyamanak la unay, Nana. Awan aniamanna, nakkong. Dayta lattan kalakaan ti utangek, Nana. Nakasingirkayo kadin, Mare Jocelyn? Saan pay ngarud, Mare. Ayna wow. Apay a saan pay ket nangina ti nateng ita, Mare? Wenno, urnongenyo? Isu met ti kayat ni lakayko. Madi met laeng no maur-urnong, Mare. Amangan no mayadyasto ti presio no kua. Ni lakayko met ngamin ti masursurot, Mare. Dakayo ngay, Mare, nakasingirkayon iti supplieryo? Nalpasen a, Mare. Mayat ti presio. Naimbag ketdi a ta natsambaantayo ti mayat a presio. Makabawitayo met laengen iti adu a lugitayo. Naimbagkayo pay, Mare. Motoryo daydiay? Wen, Mare. Isu dayta ti maysa a nangigatanganmi iti bayad ti natengmi. Naimbag la a pagservice no mapankami idiay garden. Sapay la koma a ta mayat met ti presio no agsingirkami iti suppliermi. No adda konsensia ti supplier, awan pagdanaganyo, Mare. Ngem no naranaanyo ti supplier a rupat kuarta, daydiay ti parikut. Ngem saan met nga agpapada ketdi dagiti supplier. Ania ti planom ngay? Ayna wow, plano para iti? Dua a bulanen ti bagas nga utangta ken ni Nana Linda. Agsingirka man ketdi tapno makabayadta metten. Agap-apurakan sa met, baket. Wen a ta madi met laeng no maurnong, lakay. Amangan no i-adjustda ti presio. Saan met siguro. Ayna wow. Nalipatam kadi ti naurnong a natengtayo idi napalabas a tawen? Binaratda uray mayat ti presio. Ala, agkalmakan. Agsingirak inton bigat met laeng. Kasta a. Nakababain met laeng ngamin ken ni Nana Linda. Agasem diay dua a bulan a saanta a nakabayad kenkuana. Naibus pay ketdin ti bagas nga inutangta. Ayna wow, kunak la ketdi no asino ti baro a sumungad. Sika met gayam, Pare Renato. Sika ketdi met, pare. Pugtoak, pare. Agsingirka ita. Wen, pare. Agpasiudadak man, ta singirek ti bayad ti natengmi. Kunakto met. Bareng adda masingirko a. Adda dayta, pare. Nangina ti nateng ita ket natsambaantayo ti mayat a presio. Wen, Ngem saan met a maymaysa a tao ti supplier tayo. Ti presio latta ti masurot, pare. No adda man diperensia ti presio, ket sigurado a bassit laeng. Sabagay met ketdi, a. Sige, pare. Agpatuloyakon. Wen a, tapno dika met la mataktak, pare. Sadino kano ti papanan daydiay a Renato? Agpasiudad kano met, baket. Agsingir? Wen. Isu met la gayam a mayat ti pormana, a. Kasdiay met a talaga daydiay no panagsisingiren, baket. Isu nga uray saanna nga ibaga ti papananna, ammok lattan. Ket sika ngay, kaano a singirem ti bayad ti naipaw-it a nateng idi Lunes? Inton umay a Sabado, baket. Mangipaw-itta pay iti maminsan, tapno manayonan. Okay. Ti planom nga aramidenta idiay garden ngay, matuloy kadi? Wen, baket. Agmulata manen, tapno adda ilakota. Bareng matsambaanta ti mayat a presio. Wen a, sige, sumurotka ngarud idiay kusinan, ta mangidasarak iti kanenta, lakay. Nasayaat met ta sinungbatam ti awagko. Itay pay nga aw-awagangka, ngem dimo met sungbatan. Kua ngamin, baket. Ania manen dayta a kua? Sadino ti ayanmo ket rabiin? Awan sa metten planom nga agawid. Addaak ditoy anda kasinsin Mario, baket. Ania? Apay nga addaka dita, ket ti pakadam kaniak, agsingirka? Unexpected ngarud, baket. Unexpected ta rupam. Ti ibagam ketdi, planomon ti kasta. Kitaem a, amangan no maibusen ti bayad ti nateng. Saanak pay a nakasingir, baket. Agsingirakto laengen no agawidak dita. Kaano ngarud ti panagawidmo ditoy? Makitanto man. Saanak pay a sigurado. Ay, nawaw. Kasano ngaruden ti trabaho idiay garden? Sika pay laeng man ti makaammo, baket. Mangtedak laengen iti gunggonak. Ay, pangaasim a. Agawidkan. Dimo ibaga a makalawas manen dayta a bakasionmo. Kumusta ngay, Mare Jocelyn? Mano ti nasingir ni lakaymo? Diak ammo, Mare. Ay, nawaw. Apay a dimo ammo, Mare? Diak ammo a, ta awan pay met a nagawid. Naa, idi pay naminsan nga aldaw a nagpasiudad daydiay a. Idi pay naminsan nga aldaw, ngem sabali ti nagturonganna, Mare. Napan iti ayan ti kasinsinna. Ngem nakasingiran. Saan kano pay, Mare. Agsingirto laengen no agawid kano. Ah, husto a, Mare. Narigaten. Amangan no mailaw-anna a maigastos. Marurodak ngarud, Mare. Ti napateg ket kompleto ti iyawidna a bayad ti natengyo, Mare. Ay, ipadasna ti agulbod kaniak, Mare. Makitana ti sapsapulenna. Saanak pay a makabayad, Nana. Nay, kunak man no nagpasiudad ni Renato idi naminsan nga aldaw, nakko. Wen, ta agsingir kano. Ngem agingga ita, awan pay met a nagawid, Nana. Ay, nawaw, dayta laeng a. I-message mo a. Amangan no nakasingiren ket ti la pangigasgastosanna iti kuartayo idiay. Nai-text ko met ketdin, Nana. Bareng agawiden. Sapay siudad daydiay. Adu ti sulisog idiay. Dayta ngarud, Nana. Sa ket adu ti mabasbasak ken mangmangngegko a madukdukotan. Aduda ngarud, nangruna idiay siudad. No napanda nakiin-inum dita ket nabartekda, amangan no itaraydan ti bayad ti natengyo. Ay, makapadanag ngarud, Nana. Saanak payen a nakaturog iti kapapanunotko. Ita laeng a napanunotmo ti agawid a. Malas, baket. Malas ti? Binaratda ti natengta. Ania? Kasano a napasamak dayta? Ket nangina ti nateng ita. Dakkelto pay ti nasingir da Mari Bebang. Wen a, ta sabali met ngarud ti supplier dagidiay. Daytoy laeng ti bayad ti natengta, baket. Dayta laeng? Wen, baket. Kurang pay a maibayad iti utang. Ti resibo ngay? Diakon inala iti as-asarko, baket. Maistresak iti daydiay a supplier ta. Barat la unay met. Agpayso kadi ta ibagbagam wenno agrasrasonka laeng? Agpayso. Pudno ti ibagbagak. Di uray sika ti agpasiudad ta dakayo ti agsarita iti supplier ta. Kas iti sigut a supplier ta gayam daydiay a baket. Rupat kuarta. Bayadakon ti inutangmi a bagas, Nana. Ay, kamaudiananna, makabayadkay met laengen. Ay, pasensiakayon a, Nana. Ita laeng nga agbayadkami. Simmangpet kadin ni lakaymo? Wen, nana. Ay, nawaw. Apay ngarud a kasta ti itsuraem? Madlaw a nalidayka, nakong. Kasano met ngamin, nana? Mano laeng ti naiyawid ni lakayko. Ania? Kasano a napasamak dayta ket nangina met ti nateng? Natsambaanyo ti mayat a presio? Wen, nangina ti nateng, ngem binarat kano manen ti suppliermi. Kanayon laengen a kasta tunggal agsingir ni lakaymo. Wen ngarud, nana. Binarat ngata ti supplier wenno adda la sabali a nangigastosanna iti bayad ti natengyo? Uray siak, nana, agduaduaak met. Kasla imposible metten no kanayon a baratenda. Agimbistigaka, nakong. Imposible a talaga ti kasta a mapaspasamak. Mabalin kadi nga agsaritata, mare? No awan aramidem ita, a? Awan met ketdi, mare. Rest day mi ken ni lakayko ita. Ania ti pagsaritaanta ngay? No okay laeng kenka, mabalin a makita ti resibo ti natengyo, mare? Kitaek la koma ti presio. Ay, nawaw, para iti ania, mare? Wen a, ta simmangpet ni lakayko a nagsingir. Ket? Binarat kano ti suppliermi ti nateng. Ania? Binaratda manen? Wen ngarud, mare. Mano laeng ngay ti naiyawid ni lakayko a kuarta. Ti resibo ngay, mare? Dina kano inala a, ta maasar la unay iti suppliermi. Amangan no isu ti ayan ti parikut, saan a ti supplieryo, mare. Kasaritak koma ti suppliermi, ngem diak ammo ti naganna. Uray ti stall number da, diak ammo, ta saan met nga ibaga ni lakayko. Ay sus, mare. Amangan no agul-ulbod metten ni lakaymo. Amangan no rasonna laengen dayta. Mudtoy man dagiti resibo ti natengta, Fortun, lakay. Ay, nawaw. An-anuem met, baket? Adda ni Mare Jocelyn dita salas. Kayatna kano a makita ti presio. Apay kano met? Wen a ta binarat kano ti supplier ti natengda. Sa ket adu met ti inlakoda ngem ti inlakota. Amangan no agul-ulbod ni Renato, baket. Dayta pay ti maysa, lakay. Saantay nga ammo no ti supplier da wenno ni lakayna ketdi ti parikut. Kitaem iti drawer. Dita ti nangidulinak kadagiti resibo. Makitkitam dagitoy a resibo, Renato? Ay, nawaw. Resibon sa met ti nateng da Fortun dayta. Wen, agpada laeng met ti immulatayo. Supplier laeng ti saan, ngem kitaem ti diperensiada. Ne, nangina ti pinagbayad ti supplier da, a. Agpudnoka man kaniak. Talaga kadi a binarat ti supplier ti natengta, wenno? Ay, nawaw. Mamin-ano aya nga ibagak kenka a pudno ti ibagbagak? Nalipatam sa metten a saan a maymaysa a tao ti supplier tayo. Natural, adda latta diperensiana daydiay. Itedmo ngarud kaniak ti contact number ti supplier ta. Siakon ti makisarita kenkuana. Awanen a, in-delete-kon. Saanta met laengen nga agpa-supply idiay. Ania? Ken maysa, saan met laeng nga agpaabak daydiay. Isu a bay-amon. Agkitaakto laengen iti sabali a pagpasuplayanta. Maysa bar a sabon man, nana. Dayta laeng, nakong. Wen, nana. Mabiit laeng ta mangalaak. Uray ania ditoyen? Dayta Surf lattan, nana. Oh, ay wen gayam, kumusta ngay? Nagpudno ni lakaymo? Saan ngarud, nana. No ngata kasaritam ti mismo a supplier-yo? Saanko met nga ammo ti puestona, nana. Uray contact number-na, saan a kayat ni Renato nga ited kaniak. No kasta ngarud, amangan no agul-ulbod nga agpayso ni lakaymo. Amangan ketdi no adda sabali a nangusaranna iti bayad ti natengyo. Patpatiek ngamin dagiti ibagbagana idi ket. No ibagana a binaratda, saanko metten a dawaten ti resibo. Ta siempre, asawak daydiay. Dakkel ti panagtalekko kenkuana, nana. Isu a ti adda iti panunotna, ket nalaka a mayalis ti alipuspusmo. Saanen ita, ta agimbestigaakon, nana. Saan a nasayaat ti kastoy a mapaspasamak. Anay ko! Kitkitaenyo a madama ti inana ti tao. Agkabilkay pay laeng met. Ania ti kayat a sawen daytoy, a? Ania dayta aya? Ay, nawaw. Agindidi ammoka pay laeng dita. Ammok nga ammom no ania daytoy. Nangalami ti dayta? Iti bulsa ti pantalonmo nga inlabak a. Ania? Saanda met gayam a binarat ti nateng a lakota. Naglawag a mayat ti presio iti daytoy a resibo. Nangip-ipanam iti kuarta, a? Kua, baket, Talaga nga ulbodka? Iramanmo payen ti supplier ta iti kalokuam? Saan a kasta, baket. Adda la emergency. Saan a siak ti ul-ulbodam, kunakto met. Oh. Iruarmo ti bayad ti natengta, no kayatmo a tulonganka pay. Ammom a narigat ti agsapul iti kuarta? Kasta pay laeng ti aramidem met? Wen lakay, inulbodanna kano met ni baketna. Naglukawn daydiay a Pare Renato. Ngem kasano a naduktalan ni Jocelyn? Ket saanna ngem ammo ti supplier da. Namin-ano nga inlibak ni Renato. Ngem nakita ni Mari Jocelyn ti resibo iti bulsa ti pantalonna idi linabaanna. Ay, nawaw. Nagtureden dayta a Pare Renato. Ngarud a, ti adda siguro iti panunotna ket saan a maammuan ni baketna. No kasta ngarud, idi pay a kasta ti ar-aramidenna. Wen a, kanayon kano met a kasdiay ti ibagana ken baketna no kasta nga agsingir. Anian ti kasta a galad ti asawa? Dina panunoten a mabambannog met ni baketna nga agtrabtrabaho. Managimbubukod ngarud. Pangus-usaranna ngata kadagiti kuartana. Dayta ti saantayo nga ammo, lakay. Adda siguro bisiona a saantayo nga ammo. Ket, ania pay laeng ti ar-aramidem dita? Apay a dika agsagana, ket ammom met nga adda maaramid idiay garden ita? Asino ti nangibaga kenka a tulonganka pay? Ay, nawaw. Agasawata ngarud. Rumbengna laeng nga agtinnulongta. Agtinnulong? Wen a. No trabaho, ibagam nga agasawata, isu a rumbeng nga agtinnulongta. Ngem no panagsisingiren, bukbukodam met ti bayad ti natengta. Ania ngarud ti planom ita? Agkitaka laengen iti tangdanam. Ta no siak, busy-ak met a makitangdan tapno adda met kuartak. Iti ania a gapu a makitangdanka, ket adda ngarud trabahota iti gardenta? Gardenmo laeng a. Manipud ita, agkaniakaniatan. Di bale, ta awan pay met ketdi anakta. Dakayo met gayam ti pakipurpurdiaan ni Jocelyn. Wen, nana, maikalima nga aldawna ita. Husto met ketdi a tapno adda met kuartana. Wen ngarud, nana, narigat no kanayon nga ul-ulbodan ni lakayna. Pudno la unay ta nakunam, nakong. Ni Renato met ngamin, bagina laeng ti pampanunotenna. Nalabsanmi iti gardenda itay, nana, ket agmaymaysa nga agtrabtrabaho. Husto met ketdi tapno adda pagnakmanna. Asino met nga iti mayat nga agbannog no awan ti gunggonana? Bukbukodanna ti bayad ti natengda. Di bukodanna met ti trabaho idiay gardenda. La unay a, nana, no dina kabaelan ti mangtangdan, suluenna ti trabaho. Ay, ket kapilitan a. Ay, ania ngaminen ti gatangem, nakong? Tinapay, nana, tallo a balkot laeng. Ala, agpilika dita no ania ti kayatmo, ta isupotko. Nana, maysa lata man a sardinas. Narabiianka manen. Wen a, ta siak laengen ti agtrabtrabaho iti gardenmi. Saan metten a tumulong ni baketko. Talaga a saanen a, ta nasakit ti nakemna kenka. Maiparbeng ngarud ti kasdiay nga ar-aramidenna, nana. Ti agasawa ket rumbeng laeng nga agtinnulong. Dayta ti dina ar-aramiden, nana. Dina ammo ti tumulong kaniak. Ngem no managimbubukod ti maysa, maymayat latta no agkaniakaniada. Ania? Sikanto met ngamin, luklukuem ni baketmo. Saan a nasayaat ti kasdiay a galad ti asawa, Renato. Pangaasim kadi a ta tulongannak met iti trabahok, baket. Awan met mayat a makitangdan kaniak. Amangan kano no saanko nga ited ti tangdanda. Ay, nawaw. Parikutmo metten dayta, a. Please metten a, baket. Tulongannak koma. Ay, saan a mabalin. Ania? Adda pakitangdanak ita. Makaammoka metten iti gardenmo. Talaga kadi a dinak mapakawan? Uray mapakawanka, awanen. Awan panagtalekko kenka no kuarta ti saritaan. Itedko amin ti bayad ti nateng no agsingirak manen. Nalaingka laeng met nga agsao. Ania? Ammok nga agpatingga laeng manen dayta iti sao. No ipaneknekko kenka a nagbalbaliwak, mapakawannak ngata? Depende latta a. Ngem no ita, talaga nga awanen panagtalekko kenka. Agnanaedta nga agpayso iti maysa a bubong. Ngem iti kasta nga ar-aramidem, kasla saanta met nga agasawa. Agbalbaliwakon, baket. Promise. Ipaneknekko dayta kenka. Iti kasta, mapakawannakon. Ay, ket aramidem a, saan laeng a dayta agsao iti inuulbod ti paglaingam. Ay, nawaw! No dimo ammo nga ipateg ti panagtalek ti asawam, dumtengto ti kanito a mauma, ket dinakanto metten tulongan pay a pulos. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.